Aku jadi penasaran. Sekarang masih aktif dong masuknya? Masih. Masih aktif untuk balapan di... Iya, bahkan 2 minggu lagi saya seri terakhir di Kejurnas IF di Serang. Oh, Iya, jadi saya mobil tuh keluar dari sirkuit. Dari sirkuit, nyamperin iya. penonton dong. Bah, pas saya sadar, astaga. Kalau untuk bantuan pemerintah itu nggak ada ya, sama sekali. Belum ada? Iya, Iya. untuk sekarang nggak ada sama sekali. Oke. Tapi untuk kedepannya belum ada, semoga ada. Semoga ada gitu. Ultimate, selamat datang di Ulti, Ulik Tipis, di mana kita menghadirkan seseorang yang punya cerita dan kita ulik di baliknya, tipis aja. Dan masih bersama gue Bagaskar. Kali ini, alhamdulillah kita kedatangan seorang pembalap rally ya mas ya? Rally off-road rally, yaitu Mas Lucky Halim. Tepuk tangan semuanya. Sebelumnya selamat datang di Ulti Ulik Tipis, Mas Lucky. Ya. Terima kasih sudah menyempatkan datang ke sini. Nah ini aku kurang lebih 1 jam ke depan aku mau tanya-tanya tentang pengalaman Mas Lucky sebagai seorang pembalap off-road rally kali ya. Soalnya kalau di Instagram tuh banyak juga postingan-postingannya ya. Boleh aja buat Ultimates kalau yang mau ke Instagramnya ke Instagram Mas Lucky. Oke. Mas Lucky, mungkin sebelum kita mulai terlalu dalam, ya, yang enteng-enteng dulu aja kali, memperkenalkan diri. Nama saya Lucky Muhammad Iqbal, tapi panggilan sering di tongkrongan tuh Lucky Halim. Oke. Saya tinggal di Halim, punya workshop khusus mobil-mobil balap tentunya. Sama sekarang saya lagi menggeluti off-road ekstrim. Ada di 2 kejurnas, ada di IOF maupun ini. Oh, aku sempat lihat tuh IMI tuh di Instagramnya Mas Lucky ya. Iya, Ya, itu ya. kemarin terakhir di Sentul baru seri pertama. Oke, nah itu nanti aku mau nanya-nanya juga tuh tentang kayak semacam sirkuitnya. Karena off-road nih beda dengan sirkuit biasa yang aspal dong. Sangat ya, berbeda, karena kan? dia cenderung lebih ke karena dia ekstrim, tujuannya buat adrenalinnya berbeda seperti macam rally atau yang di sirkuit, dia tuh tidak permanen. Tidak permanen ini maksudnya apa? Banyak yang, kalau kayak sirkuit Sentul kan dia permanen, sudah permanen kan. Oh iya, oke. Nah kalau off-road itu lebih kayak kalian bikin track sekarang bisa jadi sirkuit. Oh, oke. Nanti kita ngomongin itu lagi ya. Nah, tapi kalau aku mau boleh tanya nih, Mas Lucky, untuk balapan off-roadnya, emang pernah di ajang apa aja sih selama membalap off-road? Sebelumnya saya pernah di sprint rally. Sprint rally? Iya, sprint rally, terus sempat di street off-road. Terakhir sekarang saya lagi fokus di off-road extreme ini. Racing off-road adventure. Oh, oke. Banyak juga berarti ya, Mas Lucky ya dalam... 3. Motor juga pernah. Juga pernah? Berarti ini dong, motocross X Enggak. Enduro. Tapi nggak terlalu fokus, karena kan itu lebih ke fisik ya. Oh, beda berarti ya untuk ngatur fisik mobil dan juga balapan motor ya? Lebih capek motor ya. Lebih capek motor. Oh ya, mungkin karena memang ya fisiknya memang lebih main kali ya kalau motor ya. Betul. Oke. Nah, tapi kalau berdasarkan Instagram Mas Lucky nih gitu loh. Ini mungkin bisa dipanjang-panjangin nggak apa Mas? Karena aku mau nanya, kenapa memilih balapan tapi yang off-road dan bukan aspal? Aku boleh ngomong balapan aspal nggak sih? Boleh. Ya, kenapa off-road? Off-road itu lebih, satu kan awalnya saya karena hobi ya, dari kecil dikenalin sama ayah, terus komunitas-komunitas yang mana off-road itu lebih familiar. Lebih familiarnya kenapa dia tidak kayak semacam kita survei aja tuh bareng-bareng. Terus satu, yang pertama di off-road tuh cuannya gede. Wah, langsung ya Ultimates ya. Oke. Informasi buat Ultimates bagi yang mau ini belajar off-road kali ya. Ya, Oke. sama dia lebih, adrenalinnya lebih tinggi ketimbang semua balapan punya adrenalin masing-masing. Yes. Cuman yang saya rasa di off-road itu lebih asik aja. Lebih berasa kali ya. Iya. Sama dia kan kebanyakan mobilnya kan yang full custom ya, full modifikasi. Iya. Dibanding yang aspal kali ya. Ya kalau aspal kan dia rata-rata mobilnya mobil basic. Kalau di off-road ini yang saya sekarang geluti itu dia lebih ke tubular. Tubular tuh jadi semua frame termasuk suspensi apa semua custom.
Oh, berarti memang berdasarkan settingan untuk si drivernya itu sendiri kali ya? Drivernya juga, terus karakter sirkuitnya juga. Karakter sirkuit. Sedangkan karakter sirkuit untuk off-road kan, maksudnya kan tanah gitu loh, Iya, bisa berubah sejalan waktu gitu loh. Iya betul, tapi karena mengikuti zaman teknologi sekarang tuh, yang akhirnya mungkin kalau dulu kita yang harus mengikuti dari track. Dulu ya? Iya dulu ya, awal-awal dulu. Kalau sekarang tuh track yang mengikuti teknologi mobil. Oh bisa gitu ya? Iya, jadi kayak misalkan masnya master track nih, ngeliat dari spek mobil sekarang tuh lebih ke ekstrim tapi high speed. Oh oke. Kayak semacam mungkin kayak ada obstacle yang turunan atau tanjakan yang misalkan turunan 1 meter. Ya. Naik sampai 2 meter yang mungkin dulu pelan-pelan ya karena spek mobilnya kan berbeda. Kalau sekarang kan udah mumpuni semua dari mulai suspensi, gear dan macem-macem. Kalau sekarang tuh mungkin kalau secara kasarnya udah nggak di remnya nih. Udah nggak direm. Oh, oke. Berarti memang seiring berjalannya waktu teknologi untuk off-road juga ada, bahkan untuk tracknya sendiri ya? Iya. Oke. Mungkin agak balik lagi karena tadi menarik Mas Luki ngomong tentang hobi masa kecil. Iya. Emang apa dulu? Sebelumnya emang dari kapan Mas? Untuk balapan secara profesional ya? Balapan secara profesional? Yes. Itu setelah lulus kuliah. Lulus kuliah? Iya. Oke. Nah, dulu pas kecil emang hobinya apa? Dulu saya kecil hobinya ya, Yes. main sepeda. Jadi kalau off-road itu saya sering ikut papa. Sepedanya pun juga di off-road? BMX, terus ya waktu zaman-zamannya kecil lah. Terus main motor trail. Ya pada akhirnya ya memang kembali ke tanah lagi. Hobinya ya. Tapi nurun berarti hobinya dari orang tua? Atau enggak sebenarnya? Betul. Jadi papa dulu sempat jadi profesi. Cuman kan kalau sekarang kan kita balapan itu lebih banyak kayak macam sponsor ya, yang lebih mudah untuk meng-hire semua kebutuhan di dunia balap. Kalau dulu kan agak-agak susah tuh. Terus dari macam mobilnya juga tidak seperti sekarang lah. Dan sama eventnya juga tidak seperti banyak sekarang. Tapi masih banyak yang untuk penonton ya, aku. Iya. Mungkin kalau untuk partisipan masih ada lah ya, pasti gitu loh. Tapi kalau untuk penonton tuh gimana sih Mas sekarang untuk situasi rally off-road ini? Kalau saya bicara yang off-road itu, semuanya tuh bisa dari kalangan bawah sampai atas tuh bisa ngerasain. Kayak misalkan macam Mas, saya mau belajar nih dari awal, misalkan kayak saya sebut merek nggak apa-apa ya? Nggak apa-apa. Misalkan dari Suzuki Jimny itu. Oh Jimny. Ya itu kan masih yang budgetnya murah. Kalau mau itu termasuk belajar, murah ya Jimny ya. Oke. Ya kalau perhitungan dengan yang lain itu Iya, yang betul. paling murah loh. Oke, sip. Itu dengan budget cost yang low budget aja tuh kita masih bisa nikmatin. Jimny yang baru kan? Enggak Jimny Yang lama. dulu. Iya. Oh, kirain yang baru. Tapi yang baru juga kadang-kadang komunitas baru tuh ada kayak cuman adventure, main ke gunung gitu banyak. Oh, bisa juga. Bisa, tapi karena kan gitu loh. basicnya udah 4-wheel drive. Iya, bener sih. Aku juga punya tuh, Mas, di rumah Chevrolet Trooper. Tapi sama bapak aku dibikin jadi kayak mobil rumah aja sih, karena bensinnya juga bukan diesel. Oh, Chevrolet Trooper tuh di rumah. Trooper. Dan ngurusnya juga PR. Bapakku tiap hari ngoprek terus. Nah, tapi kalau mobilnya Mas Luki, untuk mobil-mobilnya, apakah memang nih, kan gue pembalap, jadi memang mobil-mobil off-road, rally ini emang ada di rumah semua? Atau gimana sih kalau kayak gitu-gitu untuk balapan? Satu, kalau yang sekarang saya itu yang racing adventure ya, off-road extreme. Itu dia memang basic yang mobil tuh, ya tadi saya bilang awal itu dibuat. Terus sekarang tuh mobil semuanya nggak ada di rumah. Saya simpan di workshop. Oh, di workshop. Emang workshop ini apa sih, Mas? Lebih bengkel lah. Cuman bengkel. sebenarnya tidak dikhususkan juga sih, banyak kayak macam mobil-mobil lain, merek lain yang masuk. Karena saya turun di dunia itu langsung, jadi kebanyakan ya customer temen semua mobilnya hampir sama. Mungkin boleh disebutin kali di workshop ini di daerah mana, bisa didatengin atau enggak? Workshopnya daerah Halim, lebih tepatnya namanya tuh Halim by Sport. Oh, oke. Itu orang-orang boleh datang ke situ juga boleh. Untuk service segala macam lah. Boleh, mau bangun mobil juga boleh. Oh, dan motor juga bisa juga? Oh, enggak. Mobil doang. Kalau motor hanya ya jatuhnya sekadar hobi aja deh.
Oke. Nah itu kalau dari Mas Lucky sendiri gitu loh, motor dulu lama atau enggak gitu loh, sebelum sampai ke mobil gitu loh, mainan-mainan mobil? Motor itu nggak lama sih, kayak cuman ngelengkapin kekosongan aja. Kadang kan kita ya saya sebagai pembalap juga kan tidak setiap bulan 2 kali 3 kali kan, tergantung dari eventnya. Pas lagi kosong saya main motor. Oh, oke. Nah ini menarik juga nih, aku jadi penasaran. Sekarang masih aktif dong masuknya? Masih Aktif untuk balapan di... Iya, bahkan 2 minggu lagi saya seri terakhir di Kejurnas IF di Serang. Di Serang? Oh di Serang tuh kayaknya banyak juga ya kayak gitu-gitu ya, trail-trail gitu ya? Banyak. Sesering apa sih Mas Lucky kalau untuk balapannya? Tapi aku pengen nanya dulu deh, maksudnya kalau untuk balapan gitu kayak turnamen, Kak, misal deh, aku kan sebenarnya aku ngikutin bukan mobil Mas, tapi aku ngikutin motor. Yang gimana MotoGP, kemarin kan Marquez baru juara dunia tuh. Kalau itu kan kayak misal nih, juara 1 di seri ini 25 poinnya. Terus 2 minggu atau seminggu lagi. Sama. Oh sama, karena ini gitu kan juga. seri kejuaraan nasional. Toh? Gitu juga ya? Iya, di Indonesia itu ada kejuaraan nasional dan juga kejuaraan daerah. Kejuaraan daerah kan berarti kejurda. Nah, kejuaraan nasional ini kalau di off-road itu dia ada 2 regulasi. Dari IOF, Indonesian Off-Road Federation. Sama juga dari IMI, Ikatan Motor Indonesia. Jadi dua-duanya ada dua kejurnas, ada 2 regulasi. Beda tuh berarti 2 regulasi. Poinnya sama, cuma ada beberapa misalkan kayak macam apa poin yang memang terus kayak penalti, terus macam apa sekarang di Indonesia nih di IMI itu ada SS malam, ada balapan malamnya. Untuk di IOF tidak ada. Tapi tahun kemarin di IOF ada SS malam, kebalik di IMI tidak ada. Malam untuk off-road? Ya, untuk race. Memang yang diincar untuk off-road itu adalah adrenalin berarti ya? Iya, lebih adrenalin dan fantasi juga sih, klimaks. Wah, ya ini ya, fantasi lelaki ya. Ya. Yang memang sangat mengerikan, cuma untuk para orang-orang itu termasuk Mas Lucky, mungkin menyenangkan berarti ya. Sangat. Oke, Mas Lucky, nanti kita ngobrol lagi tentang karir Mas Lucky, tentang kehidupan Mas Lucky sebagai pembalap, tapi ada yang mau lihat dulu. Oke. Kalau gitu, Ultimates, jangan kemana-mana, tetap di Ulti Ulik Tipis. Ultimates, masih di Ulti Ulik Tipis bersama Mas Lucky Halim. Gak apa-apa ya Mas Lucky Halim, karena panggilan tongkrongan karena ya. orang juga kenalnya itu. Karena tinggal di Halim gitu kali ya. Iya, dari kecil saya dipanggil itu. Oh, memang dari kecil. Nah, ini pas banget nih, karena selanjutnya pertanyaanku tentang masa kecilnya Mas Lucky gitu loh. Dari kecil, karena kan Mas Lucky bilang secara tidak langsung menurun dari papa ya. Iya. Tapi memang pengen jadi pembalap gitu loh. Enggak sih. Enggak. Nah, apa sih emang cita-cita aslinya apa, dan kenapa tiba-tiba jadi pembalap yang gimana? Sebenarnya aku nggak tahu cita-cita aslinya apa, tapi pembalap menurutku sih asik ya gitu loh. Emang cita-cita aslinya apa, Mas? Cita-cita dulu pengen jadi pilot lah. Pilot? Oh, pesawat? Oke. Cuman karena dulu kan sebenarnya mata saya minus. Wow. Jadi ya satu gitu, terus karena jadi pilot itu ternyata tidak semudah yang adalah something. Betul, ya. Dan memang sulit. Iya. Akhirnya jadi kalau jadi pembalap tuh, ya yang saya rasain, karena kalau nggak saya terjun langsung, kebetulan saya punya workshop, kalau saya tidak terjun di situ, mungkin workshop saya nggak rame. Iya, benar juga sih ya. Oh, berarti tapi aslinya pengen jadi pilot pesawat ya. Tapi untuk pembalap itu sendiri, ya memang dari dulu kan sudah secara tidak langsung apa sebutannya, dicekokin sama papa gitu loh. Papa juga dulu ngoprek-ngoprek juga dong berarti? Ngoprek, cuman bukan dicekokin ya, karena ya awalnya sih suka-suka gitu aja, tapi ternyata, ini ternyata lebih enak dinikmati. Oh gitu, ya kebetulan di rumah juga lingkungannya seperti itu ya, gitu loh. Kakak saya juga, cuman kakak saya tidak terlalu fokus. Oh, tapi kalau kakak juga pernah. Untuk cuman ya itu sekitar 7 tahun 8 tahun yang lalu. Tapi tidak beneran dia terjun langsung ya. Berarti Mas Lucky-nya aja berarti ya yang terjun langsung ya. Alhamdulillah. Oh, tapi kalau dari keluarga kan tadi dibilangnya papa terus kakak. Keluarga besar deh, misalnya ada yang sama nggak sih seperti Mas Lucky, atau mungkin satu tim? Saya
saya, kakak saya, papa saya tuh bertiga. Kalau bicara hobi tuh hobinya sama. Itu mobil. Itu mobil. Oke. Otomotif lah. Otomotif, iya. Oh, tapi kalau dari keluarga besar Mas Luki aja nih yang balap-balapan di off-road. yang secara profesional ya. Profesional. Secara profesional itu saya. Oke, nah tapi jatuhnya kan berarti untuk Mas Luki ini seorang pembalap yang profesional. Berarti memang full time pembalap? Atau tadi ya workshop tadi ya? Iya, nggak full time balap sih. Ya kan balapan itu saya bilang dalam 1 tahun misalkan ada 8 kali balapan. 1 tahun 8 kali, oke. Terus kalau kita nggak balapan ngapain? Iya, benar juga sih. Jatuhnya bisnis ya untuk workshop. Iya, kurang lebih. Usaha ya, bisnis usaha ya. Tapi workshop sejauh ini aman Mas untuk workshop ya? Alhamdulillah. Ada aja lah ya orang. Ada bahkan sampai sekarang juga masih ada yang bangun buat tahun depan mau turun balap. Oh, oke. Aku jadi kepikiran, nggak di luar pertanyaan sih. Cuma tadi kan aku ngomong tim-tim gitu. Mas Luki jatuhnya, nah gini dulu deh. Kalau di rally, dia kayak ada tim sendiri. Misal nih lagi MotoGP ya, kan ada Honda, ada KTM segala macam. Kalau di rally itu ada nggak? Di rally dulu di Sedan saya sempat ada di beberapa tim. Terus di Speed Offroad juga saya sempat dikontrak sama Delta 2. Nah, sekarang itu, nggak apa-apa kan sebutin kan? Nggak apa-apa. Sekarang saya di Axelera BJB Gaspol. Oh, oke. Berarti memang masing-masing juga ada timnya. Ada. Nah, sekarang si Mas Luki ini lagi ada di, apa tadi namanya? Axelera BJB Gaspol. Gaspol. Jadi ada 3 sponsor. 3 sponsor. Yang support saya. Tim ya? Tim, iya. Oh, nah, apakah ada cita-cita untuk membentuk tim sendiri mungkin dari Mas Luki? Oh, sudah ada sebenarnya. Oh, sudah ada? Ya, namanya Western Racing Management. Oh, dan berarti jatuhnya Mas Luki punya semacam murid atau? Murid enggak ya, kalau murid ya? mungkin ke akademik ya. Iya. Cuman kalau ini kan lebih ke tim manajemen yang meng-hire semua kebutuhan pembalapnya. Di tim saya itu ada 4 pembalap. Ada 4 pembalap untuk off-road itu ya? Iya. Masing-masing beda kelas. Dan mobilnya kalau untuk satu tim tuh beda-beda atau sama semua sih? Ada ya, nggak 100% sama sih, beda-beda. Apalagi saya kan beda-beda kelas. Jadi saya tuh ada yang di kelas di G2 tuh lebih ke under 2500 cc. Kalau saya pribadi di G3 itu kelas upper. Kelas upper tuh maksimalnya 4800. Karena semua kan ada tingkatan-tingkatannya. Dan yang 2 itu di G4 atau free for all. Free for all. Oh, free for all tuh berarti apakah maksudnya bebas? Nah, lebih ke engine-nya sih, nggak ada batasan. Oh, cc-nya besar-besar. Beda-beda juga ya maksudnya orang-orang. Kalau untuk sirkuit atau track-nya sama, cuman hanya beda di cc. Oke. Ini kayak kita dari tadi kayaknya teknis banget ya, si ngerti tuh gue gitu. Karena aku jujur ngikutinnya lebih ke motor Mas, bukan untuk mobil. Aku tuh dulu, gara-gara bapak juga sih, MotoGP dulu itu sempet aku kayak ngikutin kali ya F1-nya gitu-gitu atau NASCAR, kayak seru deh. Dulu kan kalau di TV kabel masih ada tuh kan NASCAR. Tapi nggak masuk lagi, sampai sekarang pun orang-orang viral F1 segala macam, Max Verstappen aku nggak kayak, ini no offense ya. Maksudnya aku kayak nggak masuk lagi gue kayak gue dari Pedrosa aja lah, dulu kan aku demennya dari Pedrosa gitu kan. Nah itu sekarang aku pengen nanya nih tentang pengalaman Mas Luki sebagai pembalap. Kan Mas Luki tadi bilang sendiri yang dicari adalah adrenalinnya. Ada nggak sih momen yang paling menegangkan kayak apa sebutannya ya? Crash. Ya crash atau near death situation gitu kali. Ada nggak sih yang paling inget atau bikin trauma mungkin? Kalau trauma sih yang saya rasakan tuh, sempat ada dulu Speed Offroad yang tahun 2017 itu seri 2 di daerah Paramount tuh di daerah Serpong ya. Oh, oke. Iya. Yang mana tuh pertama kali saya pakai Jeep Cherokee, yang awal sebelumnya pakai tipe yang lain. Saya bilang, kenapa sih orang gampang banget menang pakai mobil ini ya? Cherokee itu? Iya, ternyata saya cobain lah Cherokee untuk pertama kali, ternyata emang semudah ini bawa mobil Cherokee itu ya, untuk di kelas tertentu itu ya. Mudah, akhirnya saya merasa terlena. Jadi SS pertama, waktu sebelum pakai mobil Cherokee itu untuk masuk 5 besar kayak susah banget.
Pertama kali pakai Cherokee Iya, itu ya? dan pakai Cherokee itu yang saya rasakan, oh ternyata gue bisa nih, ternyata mobil juga krusial juga untuk kita mengejar poin atau mengejar waktu ya. Iya, iya, iya. Tapi saya terlalu terlena, jadi ada satu momen yang mana navigator saya bilang 50 kiri 3, in 3, dia bilang oven. Artinya apa tuh? Itu syarat antara driver dan navigator untuk kita mengingat satu sirkuit. Karena kan beda kalau di sirkuit aspal kan dia semua ada Oh iya, ada tandanya sign-nya kan. ya. Kalau di itu nggak ada ya? Kalau di sprint rally atau rally kan kita sebelum balap itu kan kita ada recce itu kan survei. Oh, Yang mana setiap Kayak syuting tuh. tikungan, ada Iya, iya, jumping, iya. segala macam kita yang menentukan sama navigator kan. Oke. Nah tapi karena saya terlena, jadi ada satu momen, itu kesalahan saya pribadi ya. Jadi mobilnya sempat overshoot, dia naik ke berem, kebalik di atas 3 kali. Pas jatuh, ya kita kan sadarnya setelah udah mobilnya, untuk posisinya begini lagi. Yang paling kaget karena penonton di tanah dengan penonton yang di aspal itu kan, yang mana aspal itu ada podium atau ada tribun ya untuk penonton. Untuk kejuaraan di tanah itu kan jarang. Jadi pas saya paling diingat itu bukan trauma ya, cuman saya kaget. Jadi di samping mobil saya ada ibu-ibu hamil lagi 7 bulan. Di samping penonton dong jatuhnya? Iya, jadi saya mobil tuh keluar dari sirkuit. Dari sirkuit, nyamperin iya. penonton dong. Wah, pas saya sadar, astaga. Ya, itu yang paling saya ingat. Oh, oke. Tapi selama guling-guling itu Mas Luki sadar? Sadar, Oh, nggak sadar. ada masalah kan. Semua mobil untuk balapan itu baik kejuaraan apapun ya, kita dituntut regulasi untuk yang pertama itu safety kan. Safety first, mulai dari ada roll case, jok yang memang khusus buat balap, jok bucket, seat belt yang 5 poin, helm, baju balap anti api, segala macam itu kan kita sebelum mendaftarkan diri untuk satu event itu kan itu kita harus mempersiapkan itu dulu. Itu setelah Mas Luki tahu ada ibu-ibu hamil itu terus apa selanjutnya? Atau Mas Luki lupa tuh gitu? Kaget aja sih. Kaget aja. Kaget, cuma maksudnya ya mikir ke yang lain-lain, tapi ya alhamdulillah kan nggak kenapa-napa. Tapi kan tetap mah. Maksudnya kayak gitu-gitu tuh itu berarti yang paling yang paling teringat lah tentang paling momen diingat. menegangkan itu. Sama terakhir itu tahun 2022 ya, setelah pandemi. Oke. Jadi saya baru bikin tubular untuk ikut kejuaraan racing adventure. Mobilnya ini baru banget jadi. Ngetes mobil itu jaraknya cuman sekitar 5 hari. Jadi saya belum sempat latihan yang benar serius ya untuk mengenal satu kendaraan ini. Sebetulnya blunder buat saya. Dan itu ikut nyoba di seri terakhir waktu itu di Pati. Jadi karena mobilnya sempat nggak dites, mulai dari rem, engine semua settingannya masih kurang lebih setiap spare part itu masih 70% lah, belum maksimal gitu kan. Yang mana ada satu trek lurus karena PD mobil digas, ada satu obstacle. Iya. Kebalik. Jadi muat remnya sempat jeblos. Oke, berarti dua kecelakaan itu high speed nggak jatuhnya? Pas lagi High speed. high speed, terutama yang lurus tadi kali ya? Oh iya, high speed dia mobilnya front flip ke depan front itu 2 kali ngelihat tanah, langit. Tapi mobilnya jalan lagi. Jalan lagi? Iya. Oh, tetap aja masuk? Iya, karena kebetulan kan. Itu kelemahan Indonesia selalu ada kebetulan. Iya. Kebetulan mobilnya balik ke semula, dalam keadaan masih nyala, ya karena kita dituntut harus finish kan. Pembalap itu kan harus finish, yang penting apapun yang terjadi kita finish. Iya sih. Lanjut tuh setelah kecelakaan itu? Lanjut. Oh, kalau yang ibu hamil enggak? Enggak, mobilnya hancur, karena udah hancur keluar total, iya. sirkuit juga ya? Iya. Tapi untuk yang lurus, terus ada bumpy road itu, begini lagi, lanjut lagi? Lanjut lagi. Memang harus dituntut untuk lebih berani, dan selain berani kotor juga berani jatuh kali ya? Iya, mental juga. Mental ya. Oke. Nanti kita ngobrol lagi Mas, karena ada yang mau lewat lagi, aman ya? Oke. Kalau gitu, Ultimate, jangan kemana-mana, tetap di Ulti Ulik TPS.
Masih di Ulti ya, Ultimate Ulik Tipis bersama Mas Lucky Halim. Tadi terakhir percakapan yang sangat menegangkan, ditutup dengan percakapan yang bahkan aku nggak bisa ngebayangin sih gimana rasanya terguling-guling di sebuah mobil rally dan di off-road pula dan high speed gitu loh. Nah tadi kan udah mengerikan, sekarang kita yang menyenangkan aja deh gitu loh. Pengalaman Mas Lucky selama balapan yang juara-juaranya nih apa aja yang tidak terlupakan? Mungkin di mana, kapan? Juara-juara. Yes. Sebenarnya beberapa kali sih. Oh iya, nggak apa-apa. Cuman yang paling diingat itu momen di tahun ini. Tahun ini? Iya, malah di tahun ini. Bulan apa tuh kira-kira? Itu sekitar hampir 2 bulan yang lalu. Belum lama berarti ya? Belum lama sebetulnya. Juara berapa tuh? Itu sebetulnya juara 3. Cuman mengesankannya kenapa? Jadi off-road ataupun rally, speed off-road dan off-road. Beda dengan yang di sirkuit ya. Yang mana kita kan balapan itu ada leg pertama, leg kedua. Leg pertama itu misalkan ada 3 SS. SS tuh Pak? SS tuh special stage. Oke. Terus hari kedua, leg kedua ada 3 SS juga. Nah, di hari pertama itu sebenarnya sih bukan problem ya, tapi ada sedikit yang memang settingan dari sebelum dari event sebelumnya itu lupa dirubah untuk settingan yang event sekarang event itu. yang waktu itu ya. Yang mana di SS pertama saya nggak bisa nge-push, mobilnya terlalu empuk. Oke. Kan? Akhirnya untuk klasemennya drop untuk di SS1. Di SS2 mobil saya, nah itu baru ada problemnya rem mobil saya panas macet. Oh, itu di SS2 yang belum di settingan diubah ya? Ya udah, settingan udah diubah, justru. tapi ternyata nambah problem baru. Oh. Problemnya rem macet. Jadi yang mana saya tuh targetnya gue harus finish dengan waktu yang bagus, ternyata remnya macet, ngunci. Jadi sempat berhenti mobil 25 detik. Bayangin aja kan, kebuang waktu kan. Bete dah tuh, 25 detik banyak sih. Iya, di SS3 waktunya bagus. Di runner up di SS3 itu. Tapi saya kena penalti yang mana off-road itu kan dia pakai bender ya, kayak polish lane gitu. Jadi setiap kalau kita memutuskan satu kita itu penaltinya 10 poin. Banyak. Emang kalau tadi aku bilang MotoGP 25 juara 1, kalau juara di rally off-road berapa? Sama. Oh, sama. Cuman kan juga. Belum. Itu kan belum waktu sampai kan masih ada leg 2 kan? Oh, masih ada beberapa SS lagi kan. Oh, paham. Cuma jadi, ya sekali twin penalti 10. Iya, per satu mutusin pita atau ada patok satu. Dan itu lumayan banyak tuh, sekitar 50 poin kalau nggak salah saya dipotong. Jadi kalau di SS itu beda dengan speed off-road atau sprint rally. Sprint rally dan speed off-road itu dia overall aktual waktu. Yang mana setiap track itu ya memang semua kan momennya cepat-cepatan waktu ya. Tapi dia bukan poin, memang dia risalnya timer. Waktu ya. Dari SS1 sampai SS sekian itu timernya digabungin, siapa yang paling cepat, yang paling sedikit kan. Ya dia pasti yang pertama. Beda dengan di off-road racing adventure ini nih, off-road extreme. Kita memang dituntut siapa yang paling cepat. Tapi dia aktualnya bukan waktu, tapi poin. Jadi waktu tercepat atau fastest itu dia 100 hitungannya. 100? Per SS ya, untuk ngumpulin poin per SS. Nah saya di SS3 itu sebetulnya poin saya kedua, berarti 95. Karena ada penalti, ya dari 95 dipotong 50 kan lumayan banyak banget sih. 45 kan. Nah, akhirnya result pertama di leg pertama itu saya ada di posisi ke-11. Jauh ya? Untuk hari pertama ya. Akhirnya navigator sempat agak sedikit ya emosi wajar. Terus cuman dia nge-push, pokoknya harus naik. Oke. Saya bilang utangnya berapa poin. Oke gitu. Dan singkatnya itu di hari kedua saya nguber dari ke-11 jadi ke-3. Wah, dalam waktu berapa lama? 3 SS. Jadi saya 3 SS untuk leg kedua hari Minggu berarti ya. Itu saya nge-push ada 2 SS, berarti SS4 sama SS5 tuh saya fastest. SS3-nya saya kedua. Jadi
naik. Jadi yang tadi ada, karena dari 3 sampai 11 ke saya tuh poinnya tipis. Jadi pokoknya saya semaksimal mungkin harus ada di minimal 5 besar. Tapi ternyata ya yang di atas berkendak saya di posisi 3. Posisi 3. Tapi justru itu yang salah satu yang paling mengesankan buat Mas Luki ya. Apa ya bahasa gaulnya, underdog deh. Underdog, iya bener juga ya. Ya itu bener, dari Penusa tuh kan dia nggak pernah juara dunia. Tapi runner up terus kan, tapi jadi legend gitu kali ya. Ini sebelumnya buat fanatik penonton off-road, mungkin kesel liat Jose gitu kali ya. Aku juga trying to keep up sama bahasa-bahasanya Ultimate. Jadi tenang dulu, jangan marah-marah dulu. Oke, berarti itu ya. Yeah. Tadi tuh aku baru mau nanya gitu loh. Sebenarnya untuk sistem putaran di off-road rail itu gimana sih? Sama tuh. Untuk seri itu berarti kalau juara 1 25. Juara 2-nya 20, juara 3-nya 16, ya sampai sekian. Oke. Sama aja. Oke. Itu untuk pengalaman-pengalaman paling menegangkan dan juga mengesankan Mas Luki. Nah, sekarang aku mau nanya nih, untuk masuk ke ajang-ajang yang kayak Mas Luki itu sebenarnya perlu biaya yang besar nggak sih? Apakah ada bantuan pemerintah untuk sekarang nih? Mungkin sekalian kalau mau speak up gitu. Oh iya, main moranya baru lagi. Iya kan, bener juga tuh. Ya, Pak Erick Thohir. Kalau untuk bantuan pemerintah itu nggak ada ya, sama sekali. Belum ada. Iya, untuk sekarang nggak ada sama sekali. Oke. Tapi untuk kedepannya belum ada, semoga ada. Semoga ada gitu loh, makanya masukin ke sini juga. Kan? Minimal dari setiap tahun tuh yang 5 besar dibantu lah. Karena menurut saya off-road itu satu olahraga yang positif. Terus motivasi juga buat anak-anak muda yang daripada lu main cuman ya ngabisin duit nggak jelas gitu. Kalau untuk bicara budget untuk sebuah event racing apapun gitu ya semua kan ada biaya-biaya tertentu. Betul. Kalau bicara besar, memang sangat besar. Kenapa pembalap itu dituntut sebisa mungkin kita mendapatkan sponsor? Karena untuk satu seri atau satu kali event balap aja kita mengeluarkan atau ngerogoh kocek tuh lumayan dalam banget. Boleh? Nggak boleh? Boleh. Ya sebut aja mah. Iya, satu kali event ya? Satu kali event. Satu kali event tuh minimal 50 ya, 50 ya, terserah mau 50 perak ya gitu loh. Itu untuk berpartisipasi untuk dalam satu event? Iya. Individual? Iya. Minimal loh. Iya, kan minimal, kita kan mobil aja kan kita pasti pakai servis towing kan. Satu. Terus biaya penginapan hotel, makan, terus kru balap, ada manajer, pendaftaran, terus kadang kita ada biaya-biaya yang tak terduga kan. Kayak misalkan ya balapan itu sebagus-bagus apapun mobil kita, mobil siapapun pasti ada rusak. Pasti ada apa ya maksudnya sialnya deh. Iya. Itu kita harus udah siap gitu. Makanya kalau ada sponsor tuh kita bahagia gitu. Iya. Nah itu sekalian ya buat Ultimates mungkin yang ingin melirik juga nih Mas Luki, sponsor boleh lah ya siapa apapun itu. Boleh, karena event kejurnas itu apa ya gengsinya tinggi. Oke. Ketimbang yang kejurda. Ya betul. Itu kenapa aku tanya itu Mas? Karena lagi-lagi aku MotoGP referensinya, yang aku tahu nih ya, nih aku sok tahu aja nih. Kenapa jarang banget ada pembalap Indonesia di MotoGP, bukan di Moto2, Moto3 ya? Ya karena memang untuk biaya masuk ke dalam kejuaraannya, karena itu dunia. Dari awalnya. Duitnya nggak kaleng-kaleng. Segini kali, satu ruangan ini kali gitu loh. Dan memang butuh apa sebutannya tekad yang beneran juga lah gitu loh. Kan nggak boleh gimana-gimana. Ya aku tahu sih sepertinya Moto2 ada ya untuk pembalap Indonesia atau Moto3. Ya untuk sekarang aja kan kemarin kayak di Academic Red Bull ya kalau nggak salah. Betul. Siapa tuh pembalap Indonesia? Iya. Veda Ega Pratama ya seingetku ya. Ya. Itu juga jadi juara dunia apa runner up ya? Aku lupa deh. Di runner up ya. Dan kalau nggak salah dia bakal ke Moto3 juga ya kalau nggak salah ya. Ya dari situ aja menurutku kayak akhirnya gitu loh. Walaupun dulu kalau MotoGP lagi-lagi ya Mas Doni Tata juga pernah 2006 2007 kali ya. Ya di bawah 2010 ya. Iya di bawah 2010. Itu kan udah lama banget kan, udah lebih dari 1 dekade, 15 tahun lah gitu loh. Makanya aku nanya Mas Luki untuk di rally-nya gitu loh.
ya kalau memang ada tuh bantuan pemerintah tuh menurut saya Ya akan sangat membantu sih ya. Dan minimal nggak harus ke internasional untuk balapan di nasional aja sih saya rasa itu sangat oke. Makanya saya bilang kalau usul ya yes. kalau setiap 5 besar dari setiap kelas itu mungkin ada sedikit bantuan itu lebih akan sangat seneng kan? juga ya. Dan itu akan melahirkan yang muda-muda makin mau ikut ya. Jadi nggak selamanya pakai kantong pribadi. Ya, melahirkan insan muda yang lebih produktif, terutama untuk bagian rally off-road kali ya. Untuk sport di situ, karena memang ya sehat juga. Itu capek kan, Mas? Maksudnya kayak gitu-gitu keringetan nggak sih? Iyalah, capek. Iya kan? Iya. Cara atur fisiknya gimana, Mas, kalau Mas Luki? Ya saya sih kadang suka gym tipis-tipis di rumah atau kayak running aja. Yang penting buat jaga badan nggak terlalu oversize. Iya. Oversize. Yang minimal untuk ngatur napas karena kalau balapan itu kan kita capeknya bukan masalah capek fisik ya, tapi fokus itu yang bikin apa ya double kali ya capeknya. Iya. Oke, nanti kita bakal ngomongin tentang, karena aku udah sempet lihat stalking lah Instagramnya Mas Luki. Mas Luki udah punya anak kan ya? Nah, nanti aku pengen ngomongin gimana nih ke depannya. Mas Luki bakal, kamu harus jadi pembalap atau enggak? Tapi nanti ada yang mau lewat dulu. Kalau gitu, Ultimates jangan kemana-mana, tetap di Ulti Politik Tipis. Masih di Ulti ya, Ultimates bersama Mas Luki Halim. Wow, jujur hari ini banyak banget pengalaman-pengalaman Mas Luki yang udah di-share, yang mulai dari menegangkan dan juga mengesankan, bahkan bahasa-bahasa baru yang aku baru dengar kayak seperti SS atau semacamnya gitu-gitu, yang sebenarnya aku juga mencoba untuk mencari artinya gitu loh. Jadi kalau misalnya aku terlihat kosong, maaf ya. Tapi jujur cerita-cerita Mas Luki sangat asik sih gitu loh. Jadi terima kasih juga untuk di-share. Nah, menyambung dari segmen selanjutnya. Tadi kan aku mau nanya tentang anaknya Mas Luki. Aku sudah mulai. Berapa Mas? 1, 2? Anaknya 2, tapi yang 1 udah pulang dulu. Oh, oke. Itu bertiga. Sorry. Aku nggak tahu nih. Tapi untuk anak Mas Luki, umur berapa sekarang? Sekarang umur 8 tahun cewek. Oh, cewek. Tapi kalau cewek ada sebelum sampai situ ya? Ada. Bahkan ada bukan anak didik ya, maksudnya. Temen yang memang minta tolong di mobilnya tuh minta di upgrade. Itu perempuan naik kelas. Jadi dia sekarang turun di G1 terus mau turun di G3 di kelas saya yang sekarang. Oh, G3 berapa sesi tadi? 4.800 maksimal. 4.800 maksimal. Oh, Mas Luki di G3. Iya. Ini si cewek ini teman Mas Luki? Teman. Oh, oke. Dia orang Jawa Timur. Siapa namanya kalau boleh tahu? Rafika. Oke. Ya boleh nanti ditampilkan juga lah ya gitu loh. Oh, tapi secara keseluruhan pembalap cewek untuk off-road, rally itu juga banyak berarti ya? Ada. Di off-road itu yang sekarang kalau nggak salah ada 7 ya. Tapi yang paling aktif itu Rafika. Oh, emang ini banget kali ya? Iya. Maksudnya emang seneng banget berarti untuk balapan seperti ini ya? Full support dari orang tuanya, jadi dia ikutan full seri. Oh, oke. Bareng Mas Luki juga? Apanya? Balapannya? Bareng, cuma dia beda kelas, beda tim juga. Tapi aku mau nanya nih, nah ini sebelum nyampe ke anak lagi ya, jadi melahirkan pertanyaan baru buatku, tapi tentang pembalap cewek juga gitu loh. Karena aku tahu dulu ada Anna Carrasco juga pembalap Superbike, kayaknya pernah di Moto3 juga. Dia tuh gabung sama kejuaraan Superbike ya kan, mayoritas cowok dong, tapi ada dia nih. Nah, tapi kalau untuk di rally ini ada kayak cewek sendiri atau digabung? Kalau di rally itu ada diva di rally ya. Rally itu kan jenisnya sedan kebanyakan. Oke. Di rally itu ada diva, ada Kanya, ada kalau nggak salah ada 6 pembalap perempuan. Kalau di speed off-road waktu itu cuman ada 3 kalau nggak salah. Liana yang dari GRT Racing tuh. 4. Ada Kanya juga, ada Lodi Natasha, sama saya lupa saya. Oh, Mariachi
Nah kalau di off-road sekarang, di racing adventure ini di yang ekstrim, itu ada Rafika. Yang saya tahu sih Rafika ya, karena dia yang paling aktif. Iya. Yang kalau nggak salah ada juga tuh yang orang Kupang, katanya sih tahun depan dia mau ikut full seri. Nah kebetulan kalau di off-road itu belum ada, apa ya, bukan award ya, maksudnya belum ada kelas perempuan. Belum ada Karena kelas perempuan. mungkin yang ikutnya masih sedikit. Iya, yang tertarik kali ya masih Iya, sedikit ya. Tapi kalau banyak, mungkin kemarin saya juga usul kan, kebetulan saya juga kan ada di PP ini Jabar. Jadi saya usul kalau biar makin bervariasi ya, nggak selalu laki-laki toh, perempuan juga pengen bisa ikut merasakan. Ya. Iya. Diadakan kelas khusus buat perempuan. Oh iya. Oh Mas Ugi sudah menyarankan itu. Iya ya? banyak juga, bahkan banyak ya. masukan-masukan minta tolong dong sampein ke PP kalau setiap event itu ada kelas perempuan. Mungkin kan itu jadi lebih menarik ya. Betul. Jadi lebih ini juga. Dan mungkin perempuan di luar sana yang emang pengen berpartisipasi jadi ada medianya juga gitu loh. Iya. Jadi tahu, oh ada nih, jadi gue pengen ikutan juga. Dan sama-sama perempuan, jadi ya secara fisik juga tanda kutip adil gitu kali ya, tanda kutip adil. Secara fisik, secara mesin, secara mobil juga gitu loh. Oke, nah menyambung dari situ akhirnya nyampe ke pertanyaan originalku. Nanti anaknya Mas Lucky kan perempuan 8 tahun gitu loh. Apakah akan dibebaskan saja? Apakah akan meneruskan bisnis ayahnya atau gimana? Legacy gitu. Iya. Dulu saya ya cita-cita kan. Ingin punya tuh anak laki-laki. Oke. Tapi ternyata dikasih perempuan, jadi yang mana waktu saya tidak pernah yang namanya, ini anak perempuan harus begini, anak laki-laki harus seperti ini. Tidak, itu sesuai keinginan dia. Tapi sedikit-sedikit saya kasih bocoran, mulai dari pas dia kecil tuh, umur 2,5 tahun ya, saya kasih fast bike. Kakinya aja belum nyampe gitu. Yang itu ya, yang pakai kaki. Iya, pakai kaki. Tapi safety ya, pakai helm apa. Terus ya gitu, pintu pagar rumah ditabrakin lah apa, biarin aja gitu. Iya. Umur 3,5 tahun saya beliin mini trail yang udah pakai mesin. 3,5 tahun tuh belum bisa jalan nggak sih? Sudah dong. Oh udah. Bahkan sebetulnya di luar negeri itu nggak di luar negeri aja, sekarang di sini juga banyak. Umur 3 tahun 4 tahun itu udah anak kecil udah masuk akademi. Tergantung dari orang tuanya, tergantung dari orang tua ya. Concern orang tua ya, ultimate jangan tiba-tiba lu masukin anak lu tanpa gimana-gimana Terus gitu loh. anaknya suka apa enggak? Nah, kalau nggak itu suka dia, ya jangan betul. dipaksain. Iya, Karena nanti oke. mental psikis anaknya akan beda. Iya, akan berpengaruh juga ya. Nah, tapi kalau untuk anak Mas Lucky sekarang nih 8 tahun udah SD berarti ya? Kelas 3 SD. Gimana beliau? Apakah udah tertarik? Udah kesini-sini dia lebih tertarik ke roda 4. Roda? Oh berarti mobil juga dong? Iya, jadi awalnya saya ingin ke motor, ternyata nggak suka. Jadi apa ya, dia lebih katanya sih tapi nggak suka, aku takut jatuh. Iya, oke. Emang lebih rentan jatuhnya lebih parah sih kalau motor ya. Oh, berarti memang sudah memulai nih. Ya kayak misalkan kayak saya off-road atau apa, dia kan jarang ikut ya, tapi jarang ikut. Ya, sering video call. Tapi kalau sekalinya ikut dia antusias banget. Iya. Ya emang sudah ada di darahnya berarti ya ultimate. Jadi udah aman deh berarti masukin ya. Ada penerus nih ya. Insya Allah. Oke. Nah, tapi kalau kan masih 8 tahun gitu. Kan tadi Mas Lucky juga bilang ada akademi segala macam. Untuk di Indonesia ini, untuk yang masuki geluti alias off-road, rally, dan semacamnya, akademinya mungkin kalau aku bilang ada apa enggak mah ada ya. Kalau untuk rally, kalau nggak salah, bukan akademi ya, tapi kayak model senior tuh kayak Om Rifat Sungkar, Rijal. Dia memang suka, apa ya, dia kan orang yang motivasi buat saya. Motivasi kenapa dia nggak pernah pelit ilmu sama yang baru mau mulai. Khususnya rally ya, sedan gitu, dia nggak pernah pelit ilmu. Bahkan dia mau mengajarkan khusus, misalkan Mas mau belajar gitu, ada mobilnya, minta tolong sama Rifat. The best sih kalau saya bilang, dia untuk di rally ya, itu satu orang figur legend menurut saya. Yang menjadi panutan Mas Lucky juga untuk balapan selama ini kali ya. Oke.
Nah, tapi kalau untuk akademinya sendiri, maksudnya kayak misal nih, contohnya deh VR46 Academy, kan Rossi banyak muridnya itu termasuk salah satu kayak Baknaya. Belum ada di Indonesia. Iya. Tapi bakal ngarah ke situ nggak kira-kira untuk akademi? Mungkin kalau ke akademi itu salah satu harus yang pertama modal ya. Salah satunya terutama buat ownernya itu harus untuk punya, yang bikin akademinya itu ya. Iya, terutama benar juga sih. yang ownernya itu harus mungkin yang pertama harus punya lahan yang luas. Betul. Iya juga ya. Iya. Salah satunya itu. Kalau untuk kendaraan mungkin bisa pakai punya masing-masing ya. Betul ya. Ya salah satunya lahan yang luas sama ya budgetnya mungkin nggak sedikit. Bener juga. Dan belum tentu orang yang mau karena lebih kebanyakan di Indonesia itu lebih kayak komunitas ke komunitas, tongkrongan ke tongkrongan. Yang terkadang bukan berarti anak kecil yang mau mulai, kadang-kadang udah tua pun misalkan yang udah berumur, gue mau nyobain deh. Lu punya duit, gue mau nyobain deh sekedar hanya ikut gitu kan. Jadi tapi nggak tahu juga ya kalau memang ada satu akademi, misalkan contoh kayak tadi saya bilang Rifat, mungkin dia punya lahan luas terus dia ingin punya suatu misalkan RFT manajemen lah atau apa, dia buat jadi akademi, saya rasa bisa-bisa aja. Oke, berarti iya juga ya, setelah aku pikir-pikir yang jadi permasalahan akademi itu adalah lahan yang untuk latihan para murid-murid itu, gitu loh. Oke. Ini mungkin menuju terakhir kali ya, Mas Lucky mungkin ada pesan-pesan nih buat orang-orang yang memang pengen tertarik jadi pembalap seperti Mas Lucky, atau yang tidak punya pengetahuan apapun, tapi pas nonton ini kayak menarik juga nih kayaknya, gitu loh. Ada nggak sih pesan-pesan dari Mas Lucky? Pesan-pesannya, semoga banyak pembalap-pembalap baru tuh, khususnya yang muda-muda, kayak sekarang aja di off-road itu udah mulai banyak. Karena kalau balapan itu umur di atas 30 itu range sama refleksnya udah berbeda. Jadi semakin banyak pembalap baru tuh semakin susah buat kita ngejar, tapi akan jadi semakin seru gitu. Jadi kalau buat pembalap baru, satu yang pertama yang harus kalau misalkan mau ikut balap apapun itu ya, balapannya mau rally, sprint, rally, speed, off-road sekalipun maupun di sirkuit. Yang pertama harus menentukan kelas yang mau diikuti. Harus menentukan kelas yang mau diikuti. Jangan sampai misalkan kita belum bisa apa-apa tapi kita langsung yang wah spek tinggi gitu. Cobalah untuk yang di bawah dulu. Terus minimal portofolionya bagus biar kedepannya terutama buat sponsor tuh lebih gampang. Ya kecuali kalau memang orang tuanya atau apa dia punya bisnis lain yang memang tinggal balap, ya oke lah, nggak ada masalah. Berarti memang sebelum menyentuh setir untuk balapan adalah searching dulu. Iya, gitu. searching dulu, terus coba-coba dulu latihan, nggak langsung memang, karena feel bawa mobil di daily use dengan balapan itu berbeda. Yang pertama itu karena musuh yang paling utama itu bukan pembalap lain, tapi mental sendiri. Bagus itu. Oke, Mas Lucky, mungkin sebelum menutup boleh promosi dulu yang Instagram Mas Lucky boleh, atau yang balapan itu mungkin boleh? Kalau Instagram saya di Lucky_Halim232. Kalau balapan apa ya? Yang balapan Mas Lucky bilang tadi, yang 2 minggu dari kita syuting. Oh iya, nanti itu saya balapan di Serang, yang mana kebetulan poin saya lagi krusial karena alhamdulillah saya di klasemen kedua. Saya untuk mengejar ke satu mungkin susah karena sebelumnya saya sempat ada trouble. Yang ke bawah malah tipis, jadi saya sebisa mungkin harus mempertahankan minimal saya di IOF ini tahun ini juara nasional yang kedua. Oke, kalau gitu good luck nanti balapannya. Semoga ya bisa menyusul yang pertama. Kenapa tidak? Terima kasih Mas Lucky sudah datang ke Ulti. Aku harus tutup dulu. Semoga kita bisa bertemu lagi ke depan. Aku tutup dulu ya. Baik. Ulti Mas, paling kurang lebih seperti itu untuk percakapanku bersama Mas Lucky Halim. Kalau gitu insya Allah kita ketemu lagi di Ulti selanjutnya. Thank you.
Bye.